Jingkah pha sopite ho, tu jingkah in Pakai in eipuina lamlhong kaven, kangaito na hile, Pakai in hichan chana eipuina ho hi Pathen thangvah lou thei kahipon. Pakai, tahsan masa ho, kapu Joshua te ho, kapiu Hannah te ho taona na sangin, tunin keima lei mihem, tutua kadam sunga thil tamtah a phatthei neibohna ho katin, Pakaiyin aloupi eimusahna ho chu kagelin, kasimin abanchan kasimin le, Pakai loupi kiphonna tam behseh in hijeh in tunin, keiman cross katuh in, cross katuhna a konin, pung 4 makhai lama kona kana tao chu, tu pung 6 hin abanchan kahin simlha in kataovin Pathen thangvahna kanei jin, hijeh chun Pathen hi keia dingin apha mong mong in hile keiman tu jingkah Pakai toh phat kaman khomna, o Pakai hi aloupi mong mong in hijeh in sopite ho, jingpi matah a tao, na room sunga kona nahung taova, Pakaiyin na o chu ajah nom e, na mittui lon jong avet nom e, na room sunga konin thoudoh in lang Pakai kom bel tan. Nanga ding hihen lang, nam sunga ding hihen lang, na insunga ding hijongle, tao jing hi Pakaiyin, o, eideisah uve. O, Christian khat hia tao theilou kiti chu lhagao hinkho a go ahi. Tao jing chun, o, taona hin thil nasatah abol thei jin. Taona hi Pakai toh kilhonkhomna ahi. Angai jouse Pathen in phatthei boh tahen. Atengle hiche rosary cross ima hilou, cross a kikhenbeh Jesu katahsan ahi. Keiman cross kangailui. Angai jouse avelin Pakaiyin phatthei eiboh tauhen.